nangke jeng bubagerani bagai theirenai nangke jeng bubagerani bagai langmarenai dofani bagai bosong nangke langmarenai theirenai reboti mohon bai patal keina oro cinta khaina nangya wansuna nangya tipra motha komorthun komoriyathun tipra motha theiton theiyathun moharaj tamung engya norok cinta khaina nangya moharaj ni bagai jeng cinta khainai tongo bini tiprasa bini bwsabotoi bini dofa bubagerani bagai wansunai tongo hingke khapangni taku buku video no puilanchim paithak jora nai tongdi lai thangjak salo patal kaina en rewati mohan tripura chini bubagra no hamia samani viral video norok kabangma social media rogono nukhana hingke patal kaina chomatiya kaisa meeting go thangpuru bo je bubagra no sawo anger strike khaithani norok ke bota thangdi hinai bo a meeting go jotono no sawai khnarga dei tipra motha shesang pasinai hin ঠিক আছে tipra motha le prisinai number 1 tipra motha le kemasinai কিন্তু tipra sale priya utanardi tipra motha thima bai tipra sa priya tipra motha party le kemasinai abo borok ni alarming rola kemana ke kemaya sale kemasinai borok sai rola ho masih pe kilesine mak ne de tipra motha le kemasinai tiaba tipra sale priya noka ha sal tong sad di prasa tongai dei di prasa no mung satu komare ya gai do fali samung khai tomu aba product phai ka ang sikhanyai khaigra di ya phai le male sabrang brang do phano puro lai karo lai tong lai ta honai khoting lai amne bagine di prasa do pharong no honai tong kesang nai ke hamari nai ke apply nai ke leader sini nira product hai leader no romui kangke product hai leader no romui kangke salbrang brang dei tong kesang krika hingke norok kaham khaino khnawi mankna je patal kina jomatiya chini bubagra no tapu sawi tongkha bo bubagra suju si hliya bo product ni se bu mukhuri rinsiu ngi obono nugino chini khoroksa tipra je bo nugui tongmaliya patal kina jomatiya no reply rakha tipra motha theiton theiyaton tipra motha komorthon komoriyathon nung tini Maharaj ni je against kok samani se loy saridi nini dara tei jodi Maharaj je kuno mungsa ongkha hingke nang tipra haste tongnani bagai nini jaga tonggelak patal kaina nang wansukdi nang salsa tipra sani bagai khorang tise kok sai phene bro tipra sani bagai tipra sani kahamni bagai kok sai phene bro khorang chirkhogai kok sai phene bro bangladeshi go back hine kok sai phene bro nang tini biang kema nang tini tamani kok samalia bangladeshi go back hine tama hinmalia tama tini tipra sani bagai tama nang kok tise kok samalia tipra sahamkren bagai tama nang kok samalia nang tini jonata party hine chi nang tini khatar hastini phainai wanjai toksano se nang tini support khlai nang tini phatar hastini phainai burung no nang support khlai tini nang tipra sani against Maharaj ni against nang kok sai tongo patal kaina nang thik klai tongdi patal kaina nang thik klai tongdi nang jodi ni thik klai tong ya ke nini busang ni rignai bophruk keng nang samagla nini busang ni rignai keng nang salsa sabuk chaklai nang makharnai buno nang tini kogrogo nang tini kogrogo patal kaina nang tini jodi se Maharaj ni against tipra sani against kok samani yakaria hangklai chini Maharaj ni against kok samani yakaria hangklai nang salsa dini besang ni rigne keng nai hingke taku buku syong norok kaham khino khnawi mankhana khoroksa buku patal kinya jomatiya no kaham ke reply rumani hingke phaidi tabu MP Rebuti Mohan Tripura chini bubagra no tamo saka khnai nailayana kita kuno lama kure abasara bo hai rajniti ya kana nango haya ke thina nango hingke norok kaham khino srai ke khnai mankhana MP Rebuti Mohan Tripura chini bubagra no tamo sawi tongkha haya ke rajniti ya kana nango haya ke thaya nango hne ro hingke chini bubagra chini tipra saddo phane bagai jaya nang yawi mokoli mukti khiklai bukhani thei khiklai chamung khlai tongmani kaham ke wansung kaham wansugu tipra sarong ni bagai himoi tongmani fight khai tongmani mokoli mukti khiklai tongmani abo haijora ose boti prasatete bubagra no thainyani nangoro khni sawi tongke bahai ke chini tipra saddo pha mothang jak sinai
hingke ang tini joto ani viewers rong no singna musungu norok Rebuti Mohan Tripura no joda joli te patal kaya jamatia no joda joli besu jorati joli norok komen khai chadi hingke khapang neta khobu khoksong tinini update asuk jorati ni usinai dopani kathang tv paithak jora nai tongma bagai norok joto no belai belai